Creí que mi mayor pecado era follarme a un hombre en los baños de un garito de mala muerte mientras mi familia rezaba el rosario en casa. Pero esa noche, cuando Javier me besó con el sabor a ron barato en la boca y yo le susurré que lo quería para siempre. No sabía que el verdadero infierno acababa de empezar, mi padre. El santo varón de Castellón. Era el mismo que había enterrado su propia homosexualidad bajo capas de hipocresía y golpes. Y yo. El hijo pródigo que dilapidaba la matrícula en noches de luces estroboscópicas. Iba a ser el detonante que lo destapara todo. Me llamo Fernando. Tengo 23 años y vivo en Castellón de la Plana. Esa ciudad costera donde el sol quema la piel como un reproche divino y el mar susurra promesas que nunca se cumplen. Crecí en un barrio obrero. Entre bloques de hormigón agrietado y el olor a fritanga que salía de las freidoras de mi madre cada domingo. Ella, Rosa, era la reina de la paella. Con manos callosas de limpiar casas ajenas y una fe católica tan férrea que hasta las grietas de las paredes parecían rezar. Mi padre, Manuel, trabajaba en la fábrica de cerámica. Un hombre de pocas palabras. Con bigote espeso y ojos que siempre miraban al suelo. Como si el mundo entero le pesara sobre los hombros. Y luego estaba Javier. Mi hermano mayor. El héroe de la familia, alto. Moreno. Con esa sonrisa que desarmaba a cualquiera y un futuro prometedor en la Universidad de Valencia. Él era el que cargaba con las expectativas. El que nos sacaba de la miseria con becas y trabajos extras. Yo. En cambio, era el desastre, el que suspendía exámenes. El que volvía a casa oliendo a humo y sudor ajeno. El que mentía sobre las fiestas con amigos para justificar las ausencias. Todo empezó con un error de cálculo. Uno de esos que parecen insignificantes hasta que te parten la vida en dos. La matrícula de la universidad, esa carrera de historia que mi madre había pagado con horas extras limpiando oficinas en la playa, la gasté en una semana de excesos. No en drogas ni en apuestas. No. En noches en La Sirena. El club gay escondido en un callejón detrás del puerto. Donde la música tecno ahogaba los remordimientos y los cuerpos se enredaban sin preguntas. Javier lo sabía. Por supuesto. Él era el único que conocía mi secreto. El que me cubría las espaldas con excusas elaboradas y miradas cómplices. Hermano. Algún día vas a tener que elegir. Me dijo una vez. Mientras fumábamos en el balcón del piso que compartíamos. Con el viento salino azotándonos la cara. ¿O la familia? ¿O esto? Le reí en la cara. Porque, ¿qué sabía él? Javier era hétero hasta la médula. Con novia en cada puerto y un ego que no admitía grietas. O eso creía yo. Pero la verdad es que yo no elegía nada. Vivía en el limbo. Entre las misas dominicales donde mi padre me daba palmadas en la espalda y murmuraba, sé hombre. Fer. Y las madrugadas en que me perdía en brazos de extraños que me hacían sentir vivo por un instante. Mi madre sospechaba algo, las madres siempre lo hacen. Pero lo achacaba a la juventud rebelde. No desperdicies el dinero que tanto nos cuesta. Hijo. Me regañaba. Con los ojos húmedos y la voz quebrada. Y yo asentía. Prometiendo enmendarme. Mientras en mi bolsillo ardía el último billete para otra entrada a La Sirena. Era mi válvula de escape. Mi forma de gritar sin voz en una ciudad que me asfixiaba con su normalidad opresiva. Castellón no era Barcelona ni Madrid, aquí. Ser gay era un rumor que se susurraba en las tabernas. Un escándalo que podía costarte el trabajo o la amistad de la infancia. Y yo. Con mi piel morena heredada de mi madre valenciana y mi temperamento andaluz del lado paterno.
Era el blanco perfecto para los chismes. Javier y yo éramos como dos caras de la misma moneda falsa, él. El dorado que brillaba para todos, yo. El óxido que se escondía en las sombras. Compartíamos el piso desde que él se mudó a la uni. Un cuchitril de 2 habitaciones en el Grao. Con vistas al mar que de noche parecía un abismo negro. Él pagaba la mitad del alquiler con su beca. Yo el resto con trabajos esporádicos, camarero en verano. Repartidor en invierno. Pero últimamente. Las cuentas no cuadraban. La matrícula pendiente era una bomba de relojería. Y mi madre, con su instinto de loba, empezó a llamar más. Fer. ¿Dónde está el dinero? Tu padre trabaja como un mulo para eso. Yo balbuceaba excusas. Culpaba a los libros caros o a un amigo que me había prestado y no devuelto. Javier me cubría. Siempre. Con esa lealtad fraternal que me hacía sentir menos solo. Déjalo en mis manos. Me decía. Y yo lo hacía. Porque ¿qué otra opción tenía? Aquella semana. El sol de finales de primavera caía como plomo sobre las calles empedradas. Castellón bullía de turistas en la playa del Pinar. Con sus sombrillas azules y el olor a protector solar mezclado con churros fritos. Yo caminaba por el paseo marítimo. Con el corazón latiendo a traición. Recordando la noche anterior, Javier irrumpiendo en La Sirena. Buscándome entre la multitud sudorosa. Su rostro pálido bajo las luces parpadeantes. Sal de aquí. Joder. Mamá ha llamado. Dice que el banco le ha devuelto el pago de la matrícula por fondos insuficientes. Sus palabras me golpearon como un puñetazo. Pero en lugar de ira, sentí un vacío helado. ¿Cuánto tiempo más podía seguir así? Mentiras apiladas como naipes. Cada una más frágil que la anterior. Regresamos al piso en silencio. El coche de Javier rugiendo por la N340 como si quisiera devorarse el asfalto. Él no me miró ni una vez, solo apretaba el volante hasta que los nudillos se le pusieron blancos. Al llegar, el mensaje de mi madre parpadeaba en el móvil: venid a casa este fin de semana. Hay que hablar. Javier maldijo en voz baja. Y yo me hundí en el sofá. Con el peso de lo inevitable aplastándome el pecho. Sabía que esto era el principio del fin. Mi secreto, nuestro secreto. Porque Javier lo cargaba conmigo, estaba a punto de estallar. Pero lo que no imaginaba era que, bajo esa capa de vergüenza mía, yacía un abismo mucho más profundo. Uno que involucraba a mi padre y a verdades que habían envenenado nuestra sangre durante generaciones. ¿En Castellón? Donde el mar lava las playas pero no las culpas. Yo estaba a punto de aprender que algunos secretos no se entierran, se pudren y salen a flote solos. El fin de semana llegó como una resaca inevitable. Con el sol de mediodía filtrándose por las persianas raídas de la casa familiar en el barrio de San Lorenzo. Mi madre nos recibió con abrazos que olían a lavanda y a paella recalentada. Pero sus ojos, esos ojos castaños que siempre habían visto demasiado, traicionaban la tormenta. Sentaos. Chicos. Dijo. Señalando la mesa de formica en la cocina. Donde el mantel de hule floreado parecía burlarse de nuestra precariedad. Mi padre ya estaba allí. Con su periódico doblado bajo el brazo y una cerveza en la mano. Su presencia tan sólida como las torres de la Basílica del Real Patronato de San José que se erguía al fondo de nuestra calle. Javier y yo nos miramos de reojo. Cómplices en el silencio. Mientras ella servía el arroz con conejos y caracoles. Como si la comida pudiera tapar el agujero en nuestras vidas. ¿Qué pasa con la matrícula? Fernando.
soltó mi madre sin preámbulos, sentándose frente a mí con las manos entrelazadas sobre la mesa. Su voz era un hilo tenso, lista para romperse. Yo tragué saliva, sintiendo el nudo en la garganta como una espina de alcachofa. Fue un error. Mamá. Gasté el dinero en cosas de la uni. Libros. Salidas con amigos. Lo recuperaré. ¿Te lo juro? Mentira tras mentira. Cada una más podrida que la anterior. Javier intervino. Como siempre. Con su tono calmado y autoritario, yo le presto lo que falta. Rosa. No es para tanto. Pero mi padre levantó la vista por primera vez. Sus ojos grises clavándose en mí como clavos en madera. No es para tanto. ¿Sabes lo que cuesta cada euro en esa fábrica? Sudor. Hijo. Sudor y callos. Su voz era grave. Un rumor de trueno lejano. Y en ese momento, por primera vez, vi algo en el que no reconocía, no ira, sino una tristeza profunda. Como si mis fracasos fueran un espejo de los suyos. La comida transcurrió en un silencio espeso, roto solo por el tintineo de los cubiertos y el zumbido del ventilador de techo. Mi madre intentaba aligerar el ambiente con anécdotas de la vecina, doña Carmen, que había pillado a su marido con la costurera. Pero nadie reía. Javier comía con la cabeza gacha, evitando mi mirada. Y yo sentía el calor subiéndome por el cuello, imaginando cómo sería si supieran la verdad, que esas salidas con amigos eran orgías de cuerpos masculinos en sótanos húmedos. Que mi alma se retorcía cada vez que fingía interés por chicas en las fiestas familiares. Ser gay en Castellón no era solo un secreto, era una condena. Recuerdos de la infancia me asaltaban, las palizas en el colegio por ser el maricón sensible. Las miradas de los tíos en las verbenas del Corpus Christi. El sermón del cura sobre Sodoma que mi padre asentía con fervor mientras yo me hundía en el banco de madera. Después de comer, mi padre me llevó al salón. Ese cuarto polvoriento con fotos de comuniones y crucifijos en las paredes. Hablemos como hombres, dijo, cerrando la puerta con un clic que sonó a sentencia. Se sentó en el sillón orejero, con las manos sobre las rodillas. Y por un instante me pareció más viejo. Como si los años lo hubieran erosionado como las olas al acantilado del desert de Les Palmes. Tu madre y yo hemos dado todo por vosotros. Javier es un orgullo. Pero tú. ¿Qué te pasa? ¿Fer? ¿Es una mujer? ¿Drogas? Su voz se quebró en la última palabra. Y yo sentí una punzada de culpa tan aguda que casi me dobló. No. Papá. ¿Solo? Estoy perdido. Quería decirle todo, que amaba a hombres. Que Javier lo sabía y me protegía. Que la matrícula se había evaporado en besos robados y promesas vacías. Pero las palabras se atascaron. Como siempre. Y solo pude bajar la vista al suelo de baldosas hidráulicas, donde las grietas formaban mapas de escapes imposibles. Esa noche, Javier y yo volvimos al piso en su viejo Seat Ibiza, con el radio sintonizado en cadena SER para llenar el vacío. Tienes que parar, Fer, murmuró él, girando el volante con fuerza en la rotonda de la A7. Mamá está al límite. Si se enteran de lo tuyo. No terminó la frase. Pero no hacía falta. Lo de lo tuyo era el elefante en el coche. El secreto que nos unía y nos separaba.
Javier no era homofóbico, nunca lo había sido. Pero cargaba con el peso de ser el buen hijo. El que no fallaba. Él había renunciado a sus propios sueños por nosotros, en lugar de ir a Madrid a estudiar arquitectura. Se quedó en Valencia para estar cerca. Para echar una mano con las facturas. Y yo, egoísta como era, lo arrastraba a mi caos. Lo sé, respondí, mirando las luces de los barcos en el puerto. Pero no puedo parar. Es como si no lo hago, me muero por dentro. Los días siguientes fueron un goteo de tensión. Mi madre llamaba a diario, preguntando por el dinero. Y yo inventaba excusas cada vez más elaboradas, un robo en el piso. Un error del banco. Javier mediaba. Pero vi cómo el estrés le marcaba ojeras. Como su novia, Laura, empezaba a quejarse de sus ausencias. Una tarde, mientras él estaba en clase, me colé en su habitación, un hábito viejo de hermanos, y encontré su diario bajo la cama. Un cuaderno raído con tapas de cuero sintético. No pretendía leerlo. Pero la curiosidad es un demonio sibilino. Las páginas hablaban de su vida, las presiones de la uni. El amor por Laura. Y luego, en letra más apretada, algo que me heló la sangre. Fer no es el único que oculta cosas. Papá. ¿Y si él también? El corazón me martilleó en el pecho. ¿Qué coño significaba eso? Javier nunca había mencionado nada sobre nuestro padre. Cerré el diario con manos temblorosas, sintiendo por primera vez que mi secreto no era el más oscuro de la familia. La densa niebla del invierno prematuro empezó a envolver Castellón, trayendo consigo un frío húmedo que se colaba por las rendijas de las ventanas. Yo seguía yendo a La Sirena, pero ahora con menos frecuencia. Como un adicto racionando su dosis. Cada noche allí era un bálsamo temporal, el roce de una mano desconocida en la pista de baile. El éxtasis fugaz en un rincón oscuro. Pero volvía al piso con el alma hecha jirones, sabiendo que Javier me esperaba despierto, con una cerveza en la mano y preguntas que no quería responder. «Estás destruyéndote, hermano», me dijo una noche, después de que yo llegara tambaleante, con el labio partido de una pelea tonta en el baño del club. «Y me estás arrastrando contigo». Sus palabras me dolieron más que el golpe. Porque eran verdad. Yo era el parásito. El que chupaba la vida de los que me querían sin dar nada a cambio. En casa, las cosas empeoraban. Mi madre, agotada de sus turnos en el Hotel Ribalta, empezó a tener migrañas que la dejaban postrada en la cama. Mi padre se volvía más distante, pasando horas en el taller improvisado del garaje, tallando figuras de madera que nunca terminaba, santos decapitados, cruces torcidas. Una vez lo pillé mirando una foto vieja nuestra, de cuando éramos niños en la playa del Arenal, con lágrimas que no caían. ¿Estás bien, papá?, le pregunté. Y él solo gruñó: «La vida es dura, Fer. Aprende a cargar tu cruz». No sabía entonces que su cruz era más pesada que la mía. Que bajo esa fachada de macho ibérico yacía un hombre roto por secretos que lo habían masticado vivo. La presión se acumulaba como arena en una hora de vidrio. Javier y yo discutíamos por tonterías, el dinero, la comida, el desorden. Él me acusaba de ser irresponsable. Yo lo mandaba a la mierda por ser el juez moral. Pero en el fondo,
Sabíamos que era el miedo lo que nos carcomía. El miedo a que todo saliera a la luz. A que nuestra familia, esa frágil construcción de mentiras y amor forzado, se desmoronara como un castillo de naipes bajo la brisa del Mediterráneo. Y mientras tanto, yo seguía gastando lo poco que tenía en noches que no curaban nada. Solo profundizaban la herida. Porque ser gay no era solo desear hombres, era desear una vida que en Castellón parecía un lujo prohibido. Un pecado que te marcaba con hierro candente. El verano irrumpió en Castellón como un ladrón descarado. Con sus playas atestadas y el aire cargado de sal y sudor. La matrícula seguía pendiente. Un fantasma que merodeaba nuestras conversaciones como un perro callejero. Mi madre, en un gesto de desesperación, vendió su alianza de boda, esa argolla de oro delgada que mi padre le había dado en la boda de 1995, para cubrir el déficit. Es temporal, me dijo por teléfono. Con voz de quien miente para no romperse. Pero no vuelvas a fallarnos. Fernando. Colgué con el estómago revuelto. Jurándome que cambiaría. Pero las promesas son humo en una ciudad donde el viento del levante barre todo rastro de buena intención. Javier se había vuelto un extraño en su propia casa, nuestra casa compartida. Pasaba las noches estudiando en la biblioteca de la Universitat Jaume. Regresando al amanecer con el rostro demacrado y un silencio que pesaba más que sus libros. Laura. Su novia. Lo dejó en junio. Harta de ser la segunda en su lista de prioridades. Es por ti. Fer. Me espetó él una mañana. Mientras preparaba café en la cocina diminuta. Todo gira alrededor de tus mierdas. Sus palabras me barrieron como una ola. Dejándome ahogado en la playa de mi propia culpa. Intenté disculparme. Balbuceando algo sobre amor fraternal. Pero él solo sacudió la cabeza y salió dando un portazo. Dejando el aroma amargo del café como único testigo. Solas en el piso. Las paredes parecían cerrarse. Yo vagaba por las calles del centro. Pasando por la plaza mayor donde los ancianos jugaban al dominó bajo los arcos renacentistas. Sus risas roncas un recordatorio de la normalidad que me eludía. Encontré refugio en la sirena. Pero incluso allí, el placer se había agriado. Los besos sabían a sal de lágrimas contenidas. Los cuerpos ajenos a promesas rotas. Una noche. Un tipo mayor, un camionero de ojos hundidos y tatuajes desvaídos, me arrinconó en el callejón trasero. Pareces perdido. Chaval. Murmuró. Con aliento a tabaco y desesperación. Me folló contra la pared de ladrillo. Rápido y crudo. Pero cuando terminó. En lugar de alivio. Sentí náuseas. ¿Esto era todo? Una vida de sombras y arrepentimientos. ¿Mientras mi familia se desangraba por mis pecados? De vuelta a casa. Encontré a Javier esperándome en el salón. Con una botella de vino tinto a medio beber y el diario abierto sobre la mesita. ¿Lo leíste? ¿Verdad? Dijo. Sin levantar la vista. Su voz era un susurro ronco. Cargado de acusación y vulnerabilidad. Me senté frente a él. El corazón latiéndome en los oídos como el bombo de una procesión de Semana Santa. Solo un poco. ¿Qué quisiste decir con lo de papá? Él tomó un trago largo. El líquido rojo manchándole los labios. Y por primera vez vi en su rostro el peso de algo más grande que mis problemas. No es solo tú. Fer. Papá. Él también ha vivido mintiendo. Lo vi una vez. De crío. En el garaje.
Tenía fotos. Cartas. De un hombre. Las quemó cuando me pilló mirando. Las palabras cayeron como piedras en un estanque quieto, ondulando mi mundo entero. No pude procesarlo esa noche. Me encerré en mi habitación, con la cabeza zumbando de imágenes, mi padre. El pilar inquebrantable. Arrodillado ante una hoguera improvisada, destruyendo pedazos de su alma. ¿Cuántos años había cargado con eso? ¿Y por qué Javier lo había guardado en secreto? ¿Como un veneno que nos envenenaba a todos? Al día siguiente, intenté confrontarlo. Pero él se evadió con excusas de exámenes. La brecha entre nosotros se ensanchó. Un abismo de no dichos que amenazaba con tragarnos. Mientras, en casa, mi madre se hundía en una depresión silenciosa, pasando horas bordando manteles que nadie usaría. Sus ojos perdidos en el horizonte del balcón. Tu padre está raro, me confesó en una visita sorpresa. No duerme. Se despierta gritando. Yo asentí, fingiendo preocupación por él. Pero en realidad mi mente bullía con el descubrimiento de Javier. Si mi padre era como yo, un hombre atraído por lo prohibido, ¿por qué nos había juzgado tan duramente? ¿Era su propia vergüenza la que nos azotaba? Las semanas se arrastraron en un ciclo vicioso. Yo conseguí un trabajo temporal en el puerto, descargando cajas de fruta bajo el sol implacable. Pero el dinero se evaporaba en deudas y en noches ocasionales en el club. Javier y yo apenas hablábamos, nuestras comidas eran silencios interrumpidos por el clic del microondas. Él salía con nuevos amigos de la uni. Heteros ruidosos que llenaban el piso de risas que me excluían. Una vez, lo oí en su habitación, sollozando bajito después de una llamada de mi madre. Me acerqué a la puerta, con la mano en el pomo. Pero retrocedí. ¿Qué derecho tenía yo a consolarlo? ¿Cuándo era mi caos el que lo rompía? El punto de no retorno llegó en agosto, durante las fiestas de la Mare de Déu del Lledó. Castellón estallaba en pólvora y música, con castillos de fuegos artificiales iluminando el cielo sobre el Parque Ribalta. Mi familia insistió en que fuéramos juntos a la procesión. Un ritual anual donde las calles se llenaban de velas y oraciones. Vestido con camisa planchada y pantalones que me picaban, caminé al lado de mi padre, con Javier y mi madre unos pasos atrás. El incienso flotaba pesado, mezclándose con el olor a jazmín de los altares improvisados. Mi padre llevaba la imagen de la Virgen en andas, sus brazos musculosos tensos bajo el peso, sudor perlando su frente. En un momento de quietud, mientras la multitud murmuraba avemarías, me miró de reojo. Eres como yo, ¿verdad? Susurró, tan bajo que creí haberlo imaginado. El mundo se detuvo, el tañido de las campanas, el rumor de la gente. Todo se redujo a ese susurro. ¿Qué? Balbuceé. Pero él ya había desviado la vista. Su rostro una máscara de piedra. Esa noche, de regreso en el piso, Javier explotó. Dime que no fuiste al club anoche. Mamá vio el extracto del banco. Fer. Gastaste el dinero de la luz en eso. Su voz era un grito ahogado. Las venas del cuello hinchadas. Yo me defendí, acusándolo de espiarme, de no entender el infierno que era reprimirse. La discusión escaló hasta que él lanzó el vaso contra la pared, el cristal estallando como mi paciencia. Tú no sabes lo que es cargar con todo,
Papá me lo contó todo hace años. Y me hizo jurar silencio. Es gay. Joder. Y lo ha pagado con su vida. Las palabras colgaron en el aire, pesadas como humo de pólvora. Yo me quedé paralizado. El secreto de Javier ahora mío también. Un fardo que me aplastaba. Mi padre. El hombre que me había enseñado a pescar en la playa del Torreón. El que me pegaba por llorar. Era un prisionero como yo. Y Javier. El héroe. Había sido su confesor involuntario desde niño. Desde ese momento, el aire en el piso se volvió irrespirable. Yo evitaba a Javier, saliendo a correr por el malecón al amanecer, con el mar rugiendo a mi lado como un amante furioso. Él se encerraba en su habitación. El sonido de sus teclas un muro infranqueable. Mi madre llamaba, ajena a la tormenta, pidiendo actualizaciones sobre la uni que yo inventaba. Y mi padre. Él se convirtió en un fantasma en mis pensamientos. Un enigma que me perseguía en sueños, su rostro joven, riendo en fotos antiguas, contrastando con el amargado que era ahora. ¿Cuánto había sacrificado por encajar en el molde de macho castellonense? Y yo iba a repetir su error, enterrando mi verdad bajo capas de fiestas y mentiras. La densa bruma de la vergüenza nos envolvía a todos. Un velo que distorsionaba la realidad. Yo seguía yendo a la Sirena. Pero ahora con un propósito oscuro, buscar respuestas en extraños. Preguntar en susurros si conocían historias como la mía. Nadie lo hacía, todos cargábamos nuestras cruces en solitario. Javier, por su parte, empezó a beber más. Sus ojos inyectados en sangre reflejando el mío. Éramos dos hermanos rotos por un legado de silencio. En una ciudad que premiaba la conformidad con playas doradas y castigos invisibles. Y mientras el verano se extinguía en atardeceres sangrientos sobre el Peñíscola, yo sentía el nudo apretarse, pronto. Algo tenía que romperse. O nos rompería a nosotros. El otoño trajo lluvias torrenciales a Castellón, convirtiendo las calles en ríos de barro y los techos en tambores incesantes. La universidad había empezado sin mí, suspendido por impago. Y el peso de la decepción familiar me hundía como ancla en el fango del puerto. Javier y yo vivíamos en una guerra fría. Nuestras interacciones reducidas a gruñidos matutinos y notas pegadas en la nevera, paga tu parte del gas. Él había encontrado un trabajo extra como tutor en la uni. Pero el dinero se evaporaba en facturas y en su nueva afición por el whisky barato. Yo, meanwhile, malvivía de propinas en un bar hetero del centro, sirviendo cañas a marineros que me miraban con lástima. Como si olieran mi fracaso a kilómetros. Una noche de octubre. Con el viento aullando desde el interior como un lamento. Mi padre apareció en la puerta del piso sin avisar. Estaba empapado. Su chaqueta de faena chorreando sobre el felpudo. El rostro surcado por arrugas que no recordaba tan profundas. Necesito hablar contigo. Fer. Dijo. Pasando sin esperar invitación. Javier no estaba, en una de sus escapadas a Valencia. Así que nos sentamos en la cocina. Bajo la luz amarillenta de la bombilla desnuda. Sacó un paquete de cigarrillos del bolsillo. Encendió uno con manos temblorosas y exhaló el humo hacia el techo, formando nubes que ocultaban sus ojos. Tu hermano me lo contó todo. Empezó. Y mi mundo se inclinó. Todo. Susurré. El pánico subiéndome por la espina dorsal como un escalofrío eléctrico. Él asintió. Lento.
Como si cada movimiento le costara un pedazo de alma. Lo de las fiestas. Lo tuyo. ¿Y lo mío? El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el goteo de la lluvia contra el cristal. Mi padre. Manuel el ceramista. El hombre que había criado a 2 hijos con puño de hierro y devoción ciega. Era gay. Lo dijo sin florituras. Con la crudeza de quien ha ensayado la confesión 1000 veces en la soledad del taller. Empecé joven. En los años 70. Cuando Franco aún respiraba. Conocí a un chico en la mili. En Cartagena. Se llamaba Antonio. Tenía ojos verdes como el mar de aquí. Fue amor. Fer. Amor de verdad. Su voz se quebró. Y por primera vez vi lágrimas en sus mejillas. Surcos salados que lavaban décadas de polvo. Me contó cómo lo habían pillado, un chivatazo anónimo. Palizas en el cuartel. Amenazas de cárcel. Antonio desapareció. Enviado a un pueblo remoto por su familia. Y mi padre volvió a Castellón hecho trizas. Jurando silencio eterno. Se casó con mi madre por deber. Por escapar del escándalo. Y tuvo hijos para sellar el pacto con la normalidad. Escuché hipnotizado. El humo del cigarrillo envolviéndonos como un velo confesional. Habló de las noches en que se escapaba a Valencia. A garitos clandestinos donde los hombres se reunían en sótanos con miedo en los ojos. De cómo conoció a mi madre, una viuda joven en la fábrica. Con sonrisa cálida y fe inquebrantable, y la amó a su manera. ¿Platónica? ¿Protectora? Pero nunca la toqué como hombre. Fer. Nunca. Ella lo sabe. En el fondo. Por eso aguanta. Cada revelación era un mazazo, las ausencias por trabajo. Los golpes de ira inexplicables. La frialdad en la cama que mi madre atribuía a cansancio. ¿Y Javier? Javier lo había descubierto a los 12 años. Escondido en el garaje. Viendo cómo su padre quemaba cartas amarillentas con membrete de un hotel en Benicassim. Me hizo jurar. Hijo. No se lo digas a tu madre ni a Fer. Somos hombres. Cargamos solos. Mi hermano. El fuerte. Había cargado ese secreto como una cruz de plomo. Protegiéndonos a todos con su silencio. Cuando terminó. El cigarrillo era un colilla ardiente entre sus dedos. Me miró entonces. Realmente me miró. Y en sus ojos vi el eco de los míos, terror. Alivio. Rabia contenida. No quiero que repitas mi error. Fernando. Gastas la vida en fiestas porque huyes. Como yo. Pero el precio. Dios. El precio es demasiado. Lágrimas calientes me rodaron por las mejillas. Y por primera vez en años. Lo abracé. Su cuerpo era rígido al principio. Hueso y músculo endurecido por el trabajo. Pero luego se derrumbó. Sollozando contra mi hombro como un niño perdido. Lloramos juntos en esa cocina cutre. Con la lluvia como banda sonora. 2 hombres rotos por la misma cadena invisible. Te quiero. Papá. Murmuré. Y él respondió con un yo también. Hijo. Palabras que sanaban grietas que ni sabíamos que sangraban. Pero el alivio duró poco. Al día siguiente. Javier regresó y encontró las cenizas emocionales en el aire. ¿Me lo contaste?
Le espetó a mi padre por teléfono. Su voz un rugido de traición. Mi padre, calmado por primera vez en décadas, respondió, era hora. Javier. No más secretos. Colgó. Y Javier se volvió hacia mí. Furioso. Herido. Lo jodiste todo. ¿Y ahora qué? ¿Mamá? La familia. Su ira era un escudo para su dolor, el de haber sido el guardián solitario durante años. Y yo. En lugar de calmarlo. Exploté. Tú lo sabías y no dijiste nada. Nos dejaste pudrirnos. La pelea fue brutal. Palabras como cuchillos, le acusé de envidia por mi libertad. El de egoísmo por arrastrarlo todo. Terminó con él saliendo a la tormenta. El portazo resonando como un trueno. Esa revelación fue el turning point. El momento en que el frágil equilibrio se rompió. Mi padre empezó a distanciarse de casa. Durmiendo en el taller. Evitando las miradas de mi madre que ahora cargaban sospechas abiertas. Ella me llamó. Su voz un hilo frágil, algo pasa con tu padre. Fer. Venid. Por favor. Javier se negó a ir. Encerrado en su resentimiento. Y yo me quedé en el medio. Paralizado por el pánico. La ciudad. Con sus procesiones de todos los santos y sus altares floridos. Parecía burlarse de nosotros, familias unidas bajo velos de hipocresía. Mientras la nuestra se deshilachaba como un sudario viejo. Yo vagaba por el cementerio de Castellón. Entre lápidas musgosas. Preguntándome si Antonio, el amor perdido de mi padre, yacía allí. O si el mar se lo había llevado. ¿El secreto? Ahora compartido. No nos liberaba, nos ataba más. Un nudo gordiano que cortábamos con cada silencio forzado. Días después. Mi madre irrumpió en el piso como una fuerza de la naturaleza. Con el rostro pálido y los ojos hinchados. Dime la verdad. Fernando. Tu padre tiene otra mujer. Su pregunta era un ruego. Y yo. Roto por la lealtad dividida. Solo pude negar con la cabeza. Es peor. Mamá. Mucho peor. No dije más, no podía. Pero en ese instante. Vi el dolor en su rostro, la comprensión lenta. Como veneno filtrándose en venas. Ella se marchó sin una palabra. El eco de sus tacones un requiem por nuestra ilusión de familia. Yo me quedé solo. Con el teléfono en la mano. Marcando el número de la sirena por inercia. Pero colgando antes de que sonara. No más huidas. Era hora de enfrentar el abismo. El shock me dejó entumecido. Un vacío que absorbía todo, el hambre. El sueño. La ira. Caminaba por las playas desiertas de invierno. Con las olas lamiendo mis pies como lenguas acusadoras. Preguntándome cómo reconstruir lo roto. Mi padre me enviaba mensajes esporádicos, sé fuerte. Hijo. Javier no hablaba. Y mi madre. Ella era el epicentro del huracán que se avecinaba. ¿En Castellón? Donde el viento del gregal azota sin piedad. Yo tocaba fondo, no con un grito. Sino con un silencio sordo. El tipo de quietud que precede a la explosión. El clímax no llegó con fanfarrias ni escándalos públicos. Como en las telenovelas que mi madre veía en las tardes de lluvia. Llegó en una cena familiar forzada. En la casa de San Lorenzo. Con el aire cargado de olor a potaje de garbanzos y resentimientos no digeridos.
Era finales de noviembre. Y Castellón se vestía de niebla para la festividad de Santa Cecilia, patrona de los músicos. Pero en nuestra mesa no había melodías. Solo el raspar de tenedores contra platos y miradas que cortaban como navajas. Mi madre había insistido, venid todos. O no quedará nada que salvar. Mi padre llegó primero. Con una botella de vino de la tierra como ofrenda de paz. Su postura encorvada como si cargara el mundo. Javier y yo entramos juntos. Pero separados por un abismo de semanas sin palabras. Él con los puños apretados en los bolsillos. Yo con el corazón en la garganta. Nos sentamos alrededor de la mesa de formica. Bajo la luz mortecina de la lámpara de araña que mi madre había heredado de su abuela. El potaje humeaba en el centro. Un guiso espeso de judías y chorizo que debería haber unido. Pero solo acentuaba la fractura. Mi madre sirvió porciones generosas. Sus manos temblorosas traicionando el esfuerzo por mantener la fachada. «Come. ¿Qué os hace falta?», murmuró. Pero nadie tocó el plato. El silencio se estiró como una goma a punto de romperse. Hasta que ella lo pinchó, ¿vamos a fingir que no pasa nada? Manuel. Fernando. Javier. Decime qué demonios está ocurriendo. Su voz era un quiebro. Ojos fijos en mi padre. Suplicando una verdad que ya intuía. Él fue el primero en romper el hielo. Con una lentitud que dolía. Tomó su copa. Bebió un sorbo largo y la dejó con un clic seco. Rosa. Amor. He mentido toda nuestra vida. Las palabras cayeron como gotas de ácido. Disolviendo las ilusiones. Le contó todo. Sin edulcorantes, el amor por Antonio en la mili. Las noches robadas en garitos prohibidos. El matrimonio como refugio de la vergüenza. Te quise. Rosa. Como amigo. Como compañero. Pero no como hombre. Nunca pude. Mi madre escuchaba petrificada. El color drenándose de su rostro. Manos aferradas al borde de la mesa como a un salvavidas. Lágrimas silenciosas rodaron por sus mejillas. Pero no gritó. No huyó. Solo asintió. Lento. Como si cada palabra confirmara un dolor antiguo. Entonces me tocó a mí. El nudo en mi garganta se deshizo en un torrente, confesé las fiestas en La Sirena. El dinero dilapidado en besos y huidas. Mi amor por los hombres que me aterrorizaba y me definía. Mamá. Papá. Soy gay. Como él. Y lo he odiado por eso. Sin saber que era mi espejo. Javier. Al otro lado. Se removió incómodo. Su rostro una máscara de furia contenida. Yo lo sabía todo. Soltó al fin. Voz ronca. Papá me lo contó de niño. Y Fer. Lo cubrí porque somos familia. Pero me habéis usado. Joder. Me habéis convertido en el mentiroso de todos. Su confesión fue el detonante, el héroe se desmoronaba. Revelando grietas propias. Renuncié a Madrid por vosotros. A mis sueños. ¿Y para qué? Para guardar secretos que me pudren. El aire se cargó de electricidad. Palabras volando como chispas, mi madre acusando a mi padre de egoísmo. Él defendiéndose con la crudeza de su juventud oprimida, yo gritando a Javier por su resentimiento. Él devolviéndome que mi caos lo había roto. No hubo platos rotos ni puertas azotadas, fue peor.
Un desgarro emocional crudo. Donde cada verdad expuesta sangraba. Mi madre. Al centro. Se levantó temblando. Su voz un susurro roto, 30 años. Manuel. 30 años fingiendo calidez en una cama fría. ¿Y para esto? ¿Para que mis hijos carguen la misma cruz? Mi padre bajó la cabeza. Lágrimas goteando en su plato intacto. Perdóname. Rosa. ¿O no? Pero mereces la verdad. Yo. En el ojo del huracán. Sentí el clímax no como victoria, sino como catarsis dolorosa. Por primera vez. Dije lo innombrable, no más mentiras. Quiero vivir. No sobrevivir. ¿Y si eso rompe esta familia? Que se rompa. Javier me miró entonces. Realmente miró. Y en sus ojos vi el perdón naciente. Teñido de agotamiento. Yo también estoy harto. Murmuró. Harto de ser el fuerte. El silencio que siguió no fue vacío, fue lleno de respiraciones entrecortadas. De almas desnudas bajo la luz cruda. Mi madre se sentó de nuevo. Extendiendo una mano hacia mi padre, no con amor romántico, sino con la compasión de quien ha caminado el valle de la sombra. Quédate esta noche. Dijo. Hablemos. Sin prisas. ¿Fuera? La lluvia había cesado, dejando Castellón envuelta en un velo de humedad que olía a tierra removida. Nosotros salimos al balcón. Javier y yo. Fumando un cigarrillo compartido bajo las estrellas titilantes. Lo siento. Hermano. Dije. Exhalando humo hacia el negro del cielo. Él asintió. Hombro contra hombro. Yo también. Pero ahora. ¿Qué? No había respuesta fácil, el clímax nos había dejado exhaustos. Con heridas abiertas pero expuestas al aire. Listas para cicatrizar o infectarse. En esa ciudad de castillos de arena y procesiones solemnes. Habíamos gritado nuestras verdades. No con estruendo, sino con la quietud de quien finalmente exhala después de años conteniendo el aliento. La noche se extendió en conversaciones fragmentadas, mi padre y mi madre en el salón. Reconstruyendo puentes con palabras torpes, Javier y yo en la cocina. Bebiendo vino y riendo por primera vez en meses de anécdotas absurdas de infancia, la vez que robamos mangos del huerto del vecino. O nos disfrazamos de toreros en carnaval. No resolvimos todo, las grietas quedaban. Pero ya no sangraban en secreto. Yo sentía un alivio extraño. Como si el peso de la matrícula perdida palideciera ante la libertad de ser visto. Ser gay no era ya un estigma solo mío, era parte de un tapiz familiar tejido con hilos de dolor y resiliencia. Y en ese momento, bajo el rumor distante de las olas en el Grao, supe que el verdadero clímax no era la confesión, sino la elección de seguir adelante. Imperfectos y enteros. Los días posteriores al derrumbe fueron un bálsamo cauteloso. Como el sol de diciembre filtrándose por nubes en Castellón. Iluminando sin quemar. Mi madre y mi padre no se separaron, no de inmediato. Pero su matrimonio mutó en algo nuevo, una sociedad de supervivientes. Con habitaciones separadas y conversaciones honestas sobre el pasado. Él empezó a ir a terapia en el centro de salud del barrio. Un paso titubeante recomendado por el cura progresista de la parroquia de San Lorenzo. Que resultó ser un aliado inesperado. Dios no juzga el amor. Manuel. Le dijo en una confesión que duró horas. Mi padre. Escéptico al principio.
Encontró en esas sesiones un desahogo que lo humanizaba, menos golpes de ira. Más sonrisas torcidas al recordarnos de niños. Javier y yo reconstruimos nuestra hermandad con lentitud. Como quien arma un puzzle con piezas astilladas. Él dejó el tutoraje extra y se apuntó a un grupo de apoyo en la uni, no para gays, sino para hijos de familias disfuncionales. Donde aprendió a soltar el rol de salvador. No soy el héroe. Fer. Me confesó una noche. Mientras compartíamos una paella improvisada en el piso. Con el mar visible desde la ventana empañada. Solo un tipo normal. Cagado de miedo. Reímos. Y en esa risa vi el perdón completo, no borraba las cicatrices. Pero las suavizaba. Él conoció a un chico en el grupo, nada serio. Solo charlas que lo hacían cuestionar su propia heterosexualidad rígida. Y yo lo animé. Invirtiendo los papeles por primera vez. Mi madre, la más herida, fue la que sanó con gracia. Vendió algunos bordados en el mercado de la Plaza de las Aulas para costear un curso de contabilidad online. Reclamando su independencia con una ferocidad callada. No soy víctima. Hijos. Nos dijo en Navidad. Mientras decorábamos un árbol raquítico con bolas compradas en el bazar chino. Soy la que os parió. Y eso me da fuerzas. Mi padre le regaló un collar de corales del Mediterráneo, no como penitencia, sino como símbolo de respeto. Y ella lo aceptó con un beso en la mejilla. El primero en años sin carga sexual. Ellos dos. En su vejez prematura. Encontraron una paz platónica, caminatas por el Parque del Pinar. Conversaciones sobre Antonio y las cartas quemadas. Un duelo compartido que los unía más que el matrimonio forzado. Yo. Por mi parte. Pagué la deuda de la matrícula con un préstamo del banco, aprobado milagrosamente por mi nuevo trabajo estable en una librería del centro. Rodeado de historias que ahora leía con avidez. Volví a la uni en enero. Clases de tarde que me dejaban tiempo para explorar un grupo LGBT en la Yaumai. Donde conocí a un chico llamado Alex. De ojos risueños y acento madrileño. Que no exigía secretos. Nuestras primeras citas fueron simples, paseos por el malecón. Helados en la playa del Salatar. Un amor naciente sin el veneno de la clandestinidad. Pero no era euforia, era curación lenta. Reconociendo que ser gay en Castellón significaba navegar tormentas. No evitarlas. No todo fue rosa. Mi padre tuvo recaídas, noches de insomnio donde el fantasma de Antonio lo visitaba en sueños. Haciendo que se emborrachara en el taller. Javier y yo discutimos por estupideces, el alquiler. El ruido. Recordándonos que la verdad no borra hábitos. Mi madre lloró en privado. Procesando el duelo de un matrimonio que nunca fue. Pero en esas grietas. Creció algo resistente, cenas dominicales donde hablábamos abiertamente. Sin filtros, viajes cortos a Peñíscola. Donde mi padre y yo pescábamos como en los viejos tiempos. Compartiendo silencios cómodos. Javier empezó a escribir un blog anónimo sobre crecer en familias secretas. Canalizando su rabia en palabras que lo liberaban. El precio se pagó en capas, mi padre perdió amigos de la fábrica. Chismes que lo tildaban de maricón viejo, Javier rompió con viejos patrones. Solo en su búsqueda de identidad, mi madre enfrentó miradas compasivas en el supermercado. Pero nadie se arrepintió. Vivíamos correctos. No perfectos, yo. Abierto sobre mi sexualidad en el trabajo. Besando a Alex en plazas públicas sin mirar atrás, mi padre. Uniéndose a un coro de hombres mayores en Valencia. Cantando boleros con voz quebrada, Javier. Explorando sin prisa.
Encontrando paz en la autenticidad. Un año después. En la playa del Pinar bajo el sol de junio. Nos reunimos para una barbacoa improvisada. El mar lamía la arena con ternura. Y el humo de las sardinas se elevaba como oraciones al cielo azul. Mi madre reía con una copa de sangría. Mi padre tallaba una figura de madera, dos hombres de la mano. Sin cruces. Javier y Alex charlaban animados sobre fútbol. Y yo, sentado en la arena, sentía el calor en la piel como una bendición. No habíamos ganado una guerra, solo habíamos sobrevivido a la nuestra. Al atardecer. Mientras el sol se hundía en el horizonte como una moneda de fuego. Mi padre levantó su cerveza. Por las verdades que nos liberan. Brindó. Y todos chocamos vasos. El tintineo un eco de campanillas en la brisa. Me quedé mirando las olas. Preguntándome si Antonio sonreía desde algún lugar. La vida no era un final feliz de cuento, era esto, una familia remendada. En una ciudad salada. Eligiendo el amor sobre el silencio. ¿Y si el mayor secreto no era ser gay? ¿Sino fingir que no lo eras? Esa pregunta quedó suspendida en el aire. Un susurro del mar que nos recordaba, vive. O muere intentándolo.